Romain, t'as entendu? Il y a quelqu'un dans le salon. Non mais c'est rien, ça doit être Chouquette, ça. Vas-y, s'il te plaît. Bon bah, face au danger, faut faire diversion. J'ai très envie de toi, oh là là. Non mais t'es con ou quoi? Vas-y, je te dis. En même temps, c'était prévisible, déjà quand en normal, elle veut jamais... Vas-y, prends la télé. Fais quelque chose. Bah oui, je vais faire quelque chose, hein, je vais être lâche, hein. Attends, mais tu t'es jamais dit qu'ils sont peut-être dans la galère? T'as vraiment besoin d'un écran plasma pour être heureuse. Ok, vas-y, passe devant. Pourquoi? Bah t'es une fille, ils oseront pas te taper. Quoi? Attends, 2 secondes. Oh, la cuisine, putain, bordel, elle est où déjà, la cuisine? C'est pas possible, c'était là, normalement. C'était quoi, je crois qu'il est aveugle. Ah, tout à gauche, bordel, je sais plus, Ah, putain. Ah non, merde, il est pas aveugle. On va tenir. En plus, elle est passée à la banque aujourd'hui. Ils m'ont tout pris, même ma carte bleue. C'est pas vrai. Bon, je suis crevée, on fera opposition demain. De toute façon, ils ont pas le code. 67-42. 6 x 7, 42, c'est un moyen pour s'en souvenir. Fais opposition maintenant, quand même.